Alo, wa ñu. Anŭn kâo kiăng hiăp ih tơlơi yet lĕ, abih bang ră anai kơmơi ta ƀuh. Kâo hmâo tơlơi pơhing mơ̆ ƀing mơ̆ng anih Việt Nam. Hmâo brơi rai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu trŭn nao pơ hma. Kơ tơdŏm hma lah. Gah plei Grah. Plei Grah. Plei Grah anŭn lĕ kơ tơdŏm hmâo sui laih. Lĕ tơgơ̆ lĕ čem ƀing Phrô đuaĭ kơdŏp ñu laĭ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Truh mă anŭn ƀing bia anŭn thôn trưởng, thôn trưởng lĕ anŭn ƀu yơh pô anai hmâo gơ̆t ôh, pô kơnơ̆ng anai hma đôč. Tui ta ƀuh ñu čăm gơ̆ anŭn čăm thâo tơlơi tah, ƀu hmâo tơña ôh ñu lăng ană ƀôn sang ta. Anŭn tui ih pơmĭn hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna ñu lĕ quan tâm dân, djru pơ dân ană ƀôn sang ta. Hlâo ñu čăm ñu hmâo yơh mơ̆ng tơlơi phiăn ôh. Ñu kơ čăm tui ñu kiăng lăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta tui anŭn lĕ. Snei tui anŭn wa ñu. Phung khan Yang Êhô anai lĕ, phung ƀing bol čô ană Yang Êhô anai lĕ, mâo mâo bruă wa ñu. Sĭt kơ laĭ mâo mâo bruă. Ih lăng boh bruă ñu hŏ, ih thâo yơh. Sĭt Aê Diê laĭ, ih lăng kơ ană ñu, ih lăng kơ boh ñu, ih thâo yơh ană ñu. Ană ñu ruai, boh ñu ruai, ană ñu siam, boh ñu siam. Ih lăng kơ tơlơi blŭ Yang Êhô, ih thâo yơh. Sĭt ngă ñu laĭ. Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật. Anai yơh. Anŭn ñu laĭ tal sa. Tal dua, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót, bắt nhầm bắt lầm, đúng không ạ? Snăn anai boh blŭ ñu yua. Pô ñu laĭ, dŏ ñu pơtô drơi dŏ hlăm sang ba. Kính thưa các bậc đại ca, các cha đầu dấu các anh đại bàng, hôm nay ngày lành tháng tốt, con vào đây sinh sống cùng các cha. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu blŭ, các cha nói sao, con nói vậy, các cha làm vậy, con làm thinh. Đồ của con là đồ của cha, của cha, của cha mãi mãi. Một lần không, trăm lần không, ngàn lần cũng không. Wơ̆t tơdah ih djai tơ mơ̆ ăt không mơ̆n ñu laĭ, ih ƀuh yơh. Ñu brơi ih blŭ snăn. Snăn mơ̆ hrơi anai. Ih nao pưk, nao hma, nao ia, nao djuh. Đến nỗi khua ƀuôn gơ̆ laĭ mơ̆ djŏ ôh anai yơh. Msĕ si kơ ƀuôn Ea Khit lĕ wa ñu. Čăm bŏk tŭm bŏk ngă tăm čăm gơ̆. Kung kră ƀuôn anai. Gơ̆ laĭ mơ̆ djŏ ôh, ih ƀuh yơh. Lĕ čơčê lĕ čăm gơ̆. Yua kơ tŭt čum ao brung, gơ̆ nao ti kơphê, ih ƀuh laĭ. Ñu yơh anŭn ñu laĭ. Gơ̆ yơh anŭn, ih mĭn laĭ. Snăn yơh phung anai, mâo mâo bruă ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn, arăng ăl snăk kơ ñu. Si ngă arăng ăl, quốc tế arăng ăl. Arăng ăl gơ̆ ñu pia, djai mơnuih mâo mâo tơlơi soh lĕ. Ih lăng tơ mơ̆ hrơi dŏ 11 mlan 6 anai. Ñu mơnă hmua pơdlông. Ih lăng video kơ mơdung anai. Lĕ mơnă hmua pơdlông anŭn, drơi mơ̆ laĭ hŏ ñu mă hơdip, ñu čăm biêng ai, dŏ biêng biêng sai tơ̆ng kŏ. Mâo tơlơi soh ôh, păt ñăm ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tŭt čum brung kơ nao lĕ, ih mĭn hŏ. Anai. Snăn, drơi ƀuh lĕ dŏ anŭn. Lŏ hrơi dơ̆ng, hrơi dơ̆ng, mrâo anai ăt anŭn mơ̆, hrơi dơ̆ng anŭn mơ̆. Ñu ĕp gơ̆ tăm, ñu nao ngược chiều. Ñu brơi gơ̆ msĕ si gơ̆ mŭt pơ hnuă êlan, ñu brơi dêh anŭn dram gơ̆, gơ̆ mơnao jing. Snăn ñu ĕp dêh gơ̆ mčah kŏ mơ̆ng djai. Ăt čum brung mơ̆ gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh ih mŭt snăn. Ñu bi mdjiê drơi. Leh anŭn mrâo anai. Hrơi anai tăm yơh. Digơ̆ hưn, ti ƀuôn Jung anai anŭn. Duôn leh. Ƀuôn Jung xã Ea Ktur, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Sĕ laĭ kơ 70 thŭn leh gơ̆. Laĭ dah gơ̆ rông mơnuih, rông kơ rông mă hma, laĭ kơ gơ̆. Ka mâo mă dŏ năm čô. Iâu gơ̆, ƀah gơ̆, mơdŭn khua laĭ čơm ngăn gơ̆ ruă laĭ sĭ, kơ ƀah gơ̆. Gơ̆ Yuan laĭ mâo kơ tăp laĭ gơ̆. Ih biên laĭ, gơ̆ blŭ laĭ ngŏng ngŏng mă. Gơ̆ mâo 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 ôh, gơ̆ dŏ kơ pưk hma čăm lăng gơ̆ bŏk tŭng bŏk lă. Ih rah ih tŭng gơ̆ jih tăm. Pap mơai, digơ̆ laĭ pap mơai, Yuan ngă drơi. Snăn jih jang tơlơi anŭn hrơi anai drơi ƀuh. Si ngă, kơnuk kơna Yuan klin tơlơi čăt ƀai anai. Ih kâo drơi ƀuh wa ñu, dơ̆ng jih hrơi ñu laĭ. Si ngă ih thâo dơ̆ng jih hrơi. Dơ̆ng mơ̆ng đảng Cộng sản Liên Xô, ih ƀuh yơh. Nga Xô, ñu pia năm 45 truh năm 90 ñu sụp đổ yơh. 45 năm đôč, mơ̆ mâo 50 năm ôh. Anai đảng Cộng sản Liên Xô mơ̆, Lenin mơ̆, Engels mơ̆, ngă làm cho dân khổ nửa thế kỷ, yua anai 50 năm, anai 48 năm, ană ñu anai. Ƀiădah dơ̆ng jih hrơi lĕ mơ̆. Si thâo jing dơ̆ng jih hrơi ih mkă kơ ñu. Liên Hợp Quốc, ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, arăng lui lĕ mơ̆ ñu. Arăng lui ah. Ñu bi mdjiê drơi, ih ƀuh yơh. Ñu bi mdjiê Thi Bun Yă ñu tlŏ anai, leh anŭn bác sĩ Bliu Rul anai, ngă ih dra ung thư gan anai, leh bác sĩ Hiam anai, khoa xét nghiệm anai, leh bác sĩ Ih Hăng kơ anai, leh Her kơ anai, lu mơnuih Canada leh Muan anai, ñuôl ca sĩ kơ đe mơ̆n, mâo bruă yơh Muan kơ. Ngă ung thư gan, ung thư dạ dày kơ, ƀuh yơh. Snăn kơ ƀuh. Ih muan ih ñuôl. Msĕ si blăk yơh. Anŭn drơi ƀuh jing tơlơi anŭn lĕ ñu mă lĕ lu Bình Dương anai mục sư anai. Năm čô djai pơ sang war. Lĕ 39 nhà báo độc lập. Ƀuh yơh. Msĕ si Đoàn Trang yơh kơ arăng hưn dah tơ anŭn. Snăn jih jang anŭn hmei mă mơnuih hmâo tơlơi soh thù hằn lĕ. Ñu laĭ hmei ƀu tŭ mă ôh nhà báo, hmei kăn mă ôh mục sư. Si ngă hmâo tơlơi soh tội hình sự, lĕ tội hình sự ih krĕč gơ̆. Vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự ƀuh yơh. Ih krĕč gơ̆ ñu laĭ. Mục sư ƀuh yơh, thầy truyền đạo. Lĕ nai blang gơ̆, snăn lah. Vi phạm điều 331 lợi dụng tự do dân chủ. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu yơh anŭn. Hmei ƀu tŭ mă ôh ñu laĭ. Snăn Mi laĭ ih mă krư̆ lu snăk, ih bi mdjiê lu snăk. Chính phủ Hoa Kỳ ñu laĭ thiếu minh bạch, thiếu chính xác, thiếu nhất quán ñu laĭ ih ƀuh yơh. Thiếu ai mâo mâo đủ. Ñu có đủ. Tơdah ih ngă kơ ñu lĕ si ñu laĭ. Nên liều lĩnh ñu laĭ. Man rợ. Lĕ anŭn mất nhân tính, tơdah ih ngă kơ ñu. Ƀôdah Mi kơ lĕ, ñu laĭ kơ Mi kơ lĕ, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, thiếu chính xác, ih ƀuh yơh. Hlơi laĭ anŭn, bà Thu Hằng laĭ Bộ Ngoại giao Việt Nam. Mi ăt luar ñu laĭ. Ƀiădah ƀing dŏ ñu lŏ dih dăč arăng suôt ñu thŏ mbĭt, ƀut čar gum dŏ kơ miao, hăng ñu sĕ kra. Ih ƀuh yơh, dŏ lơi anŭn. Snăn laĭ. Wa ñu, sĕ snăn. Ñu dŏ ƀơi anŭn kơ hlơi yơh. Bi lĕ arăng ngă snăn arăng suôt ñu si ngă, arăng tŭ pơblang kăn yơh kơ ñu. Lĕ si dŏ ñu čang anŭn, arăng bước tiếp theo, drơi kơ blang anŭn wa ñu. Yua ngă drơi ƀuh lĕ. Arăng lui lĕ ñu, lĕ tàu sân bay arăng dah lĕ mơ̆n. Ih arăng hrĕ anŭn si ngă, drơi ƀuh dŏ tàu sân bay dŏ USS anŭn Ronald Reagan anŭn ƀuh yơh. Hrĕ lĕ. Ƀiădah ƀơi ti ia tur lĕ ia tiu lĕ, pin blah, ih ƀuh yơh. Snăn ih arăng laĭ, ih kơ blang dŏ anai năng ih, Hoa Kỳ laĭ, ƀiădah anŭn ñu laĭ hai mặt Hoa Kỳ. Ƀuh yơh, ngấm ngầm mà đâm chết con voi, ih ƀuh yơh. Ñu ngă tang mơ̆, ñu djai mơ̆ drơi ih kơ blang ih. Tơdah ñu mâo mâo mlih ôh, ñu mâo kơdŭn ôh, tơdah ñu mâo ƀơ̆ng bom Mi mâo mâo. Tơdah ñu mâo mâo Mi mâo ngă kơ ñu, ih mâo mâo. Yua ngă ñu bi djai kơ lu, quốc tế arăng tŭ. Mi ñu thâo, Mi dŏ tui duah, ñu pia kơ kơ ñu vào can thiệp vũ trang lần thứ hai, ñu ta kal ñu lĕ. Mi dŏ duah ñu lĕ, ñu thâo ñu lĕ. Sĕ snăn lĕ. Yua lĕ. Ok, yua tơ anŭn ñu lăng kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ, pih pang ñu kiăng čăm kiăng piêng. Bơ ană ƀôn sang ta pơdơ̆ng kơ ñu lĕ, ñu lĕ kơ ta hiư̆m pă, chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Bơ ta čăm ñu lĕ, pơdjai kơ ñu, ñu mă krư̆ ta. Lĕ tăp thăp năng tơ hing ta. Bơ ñu pơčăm ană ƀôn sang ta čăm piêng tui ñu kiăng hlăm tăp năng truh tơlơi djai ƀu mơ̆n nua ôh. Si ngă tơlơi luật kơ ană ƀôn sang. Tui hăng ñu lĕ, ñu lĕ mơnuih người dân làm chủ ñu lĕ. Nhà nước quản lý anai yơh. Si ngă nhà nước quản lý người dân làm chủ lĕ. Nhà nước pơdjai mơnuih người dân quản lý lĕ. Yua anŭn ta ƀuh ñu ƀu găl ôh tơlơi phiăn quốc tế. Ih pih pang tơlơi phiăn ñu kơnơ̆ng lợi dụng mơ̆ng tơlơi, mơ̆ng hrăm ar đôč yơh, bruă ngă ih ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ôh. Tui hăng ñu pơhiăp ih ƀuh mơ̆ng luật ñu, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Tui ană ƀôn sang ta anai mơ̆ng ta ñu Đêga ta bình đẳng mơ̆ tui. Anai, ih ƀuh. Tơlơi ñu mâo mâo, tơlơi ñu blŭ lĕ, djơ̆, ñu ngă mâo djơ̆ ôh, anŭn ñu chịu kơ laĭ, đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm thôi yơh. Hỡi các nước trên thế giới sinh ra đều bình đẳng, không có người bóc lột người, ih ƀuh yơh. Wa hô, mơtam laĭ anŭn. Ƀiădah si kơ ƀuh anai bình đẳng mơ̆. Mă ih dêh ču pi sang ih, nao mă hĭ lŏn ih sĕ tơ huyện Čư̆ Ngă hàng nghìn hecta. Ñu čĭ ruai anai. 1 hecta là 3 tỷ, ñu čĭ ih ƀuh yơh, tơl čang čĭ yơh. Ih mĭn lah, một lô 10 héc, 10 héc, 1.000, hàng nghìn hecta, ih ƀuh yơh. Ñu thâo anŏ pơčăp, anŏ anŭn lĕ anŏ Đêga ră. Ih ƀuh yơh, anŭn sĕ snăn. Snăn drơi ƀuh. Đăm hmư̆ ôh tơlơi ñu blŭ, dlăng kơ bruă ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ta tự do si ngă mă krĕ hĭ, mă krĕ hĭ, dŏ khua pơtô kơ, ih krĕ ƀun yă, ih ƀuh yơh. Lĕ khua pơtô nai blang kơ ti Phú Yên, ih ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh. Yua ih di, yang ih thiu laĭ. Dăng tơ ñu mă laĭ, đăm hmư̆ ôh tơlơi yang ih ƀuh blŭ. Dlăng kơ bruă ñu ngă, ih ƀuh yơh, ñu blŭ djơ̆ ai, ñu ngă djơ̆ ôh wa. Mâo bruă yang ih ƀuh luar, yang ih ƀuh luar. Yua snăn tơlơi ta ƀuh pih pang tơlơi anai lĕ, hăng tơlơi hơdip tơ ñu, ñu ƀu thâo ôh kơ tương lai hiư̆m pă. Tui ih ƀuh pơmĭn ñu hơdip anai, tui hăng đảng cộng sản, adung pham ta pơkŏn hiư̆m đảng cộng sản anai, tơm ƀu djă bruă kơ đảng cộng sản ñu hơdip sui mơ̆n ai ñu. Ƀôdah kiăng tơlơi phiăn ta mă sư tơ ñu anŭn, ƀôdah ñu hơdip mơ̆. Kiăng tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta. Hlơi tơ mă bruă asâo Yuan anai, tui ih ƀuh. Dră anŭn snei mă ñu, tui si pơpŭ. Phung ngă asâo prăk Yuan, ngă kơnuk Yuan klin, ñu mơ̆ tĭp su yơh, kâo ƀuh ƀôn sang kâo. Ƀôn Hô dih ñu kâo mă laĭ anŭn hŏ. Ñu laĭ ñu nao pơdlê mơ̆ ñu laĭ, ñu Phêrô mơ̆ ñu laĭ. Ñu đah phung pơdlê, kơ ƀuh ôh kơnơ̆ng mơ̆ ñu Phêrô dih kơ, ƀuh tĭp pă ƀơi anai. Snăn ñu dŏ kơ anăn dih kơnang kơ ñu, dih kơnang kơ ñu, ñu thâo pĭt êlan lah, thâo pĭt êlan ƀơi lah. Ñu jăk, ñu siam lah. Yua arăng dih bí mật của đội an ninh tỉnh Đắk Lắk, ih ƀuh yơh. Phung pôlis tỉnh rai mă ngăn krăp krăp, ih nao kiăng sang, ih dŭ ča krăp. Tăng iâu mơi, iâu mơi yơh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn si ngă, kơ gŭ tơ anăn ƀôn Hlăk mă jăk, lăng lăng kơ ñu, ñu ngă kơnuă. Dŏ arăng tuôm, arăng blŭ kơ ñu mă jăk, ñu lăng, mă jăk ñu mơ̆. Ñu čĭ lăng ñu kơ ƀôn Hlăk, ñu nao dŏ ƀôn Yôrdan. Leh ñu dŏ ƀôn Yôrdan, arăng pơčĭ kơphê ñu, dŏ mrâo pla, blei lăng. Leh arăng pơčĭ kơphê ñu, hrơi anai, năm 2012. Năm 2011, 12, ñu djai yơh. Djai ung thư gan, ih ƀuh yơh. Snăn diñu djai lĕ, phung pai, Aê Diê lĕ sĕ sĭ drah min pŭ. Sa lĕ cộng sản djai ñu, ƀing đầu mối cộng sản yua ƀuh lĕ yơh. Hệ thống bộ máy cộng sản anăn, tơdah lui lĕ, ñu srăng tlaih, ñu srăng đối phó cộng sản, cộng sản thủ tiêu, ƀing đầu mối ñu. Sa, dua lĕ, tơdah ñu rai giăm phung pô arăng kăn čang kơ ñu rai. Mâo mnuih srăng kơ ñu, ya ngă ñu tuôm ngă anai, ñu tuôm kơčŭt, ñu tuôm čuar, tuôm djai lĕ. Snăn mơ̆ đơ phung kơnuă dŏ Yuan klin hrơi anai, phung asâo prăk hrơi anai arăng čang. Ih lăng ih, tơdah ñu nao tơ Mi lĕ, ƀă jai phao lu, ih deh lu. Ñu dŏ mă, ñu rai rai ƀơi anai, sĭt arăng kơnuă anăn. Arăng mă čang nao găn ôh lah, arăng mă čang ôh yơh, ih kâo rai huĭ, arăng mă thâo. Msĕ snăn lĕ. Snăn. Snăn. Ôkê, bơni ih lu kơ wa ñu anai hlâo abih mông leh, hmâo mơnit mông ta črông sai dơ̆ng ră ruai lu hloh kơ anai ană ƀôn sang ta thâo. Ôkê, mrô sa lĕ ta kiăng pơtă kơ ană ƀôn sang pơhlei ngă asâo Yuan, leh ta thâo Yuan ta thâo. Kơnuk kơna Yuan hlâo dơ̆ng ñu plư yơh. Sớm muộn sẽ sụp đổ. Yua anai wa ñu. Jih mông yơh.